ispadong na meron sa Kandingan. Asang Kandingan? Asa kumuagi? Ha? Ayo, pelisod ka, ayo. Unyara, unyara. Kaka. Vlogger. Hello? Ako gali ang Kandingan. Asa? Ayun, nara kagukaw. Sige kita maabong. The good farm. Ha, bubugat kaayo. Nagsala model sa tubig. Pasok yun. Tara nga dyan na. Nabili niyang phone. Ay, Marco. Marco Joy, you hold properly. Okay, Mom. Tatabi. Wow, the goat. Goat mo, Marco. Kabarong ko, Marco. Marco, nante. Di ato pa to sa kanding.
Thank you for watching.